Aro kheti jabo, kheti najale khabole nai. Bosti te bobo koile bi bishi mon dukh, modan ase kina bo aro. Yate ahibo koile bi bosti te sabole manu nai. Bishi mon dukh para enekai thaki ase. Scanner tu uphane di kena ase, GPay number niche te di kena ase. Hoile bi para tak tu apuni khan scanner te pathai dibi. Kile GPay tu limited ase na. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, olop tu gap hoi jaise. Mane enika bimar manu khan laga video nabana tu olop gap hoi jaise. Hoile bi ni apuni khan bi koi thake. Ketiaba tu ni gap kuri kena bi banabi enika na. To this time tu eni adha mohina nishina tu gap loise, 10-15 days tu na. To aro finally brother la problem apuni khan la osor te ani bole ahishe. Brother tu Konyak ase koise na? Aro apuni tu? Konyak ase. Tai duijon bi Konyak ase. Tai duijon tu etia Dimapur te ahi kena ase. Chumo first gate te bitor te police etu gate par hoi kena bohi ase. Khandan khan la ghor te ahi kena bohi ase. To first hudibo brother la naam ki ase? Pongpa. Pongpa. Hoi. Pongpa. To brother tu etu tai la gola na throat cancer hoi kena bishi dukh hoi kena enika ahi kena treatment loi ase etia. Tai bimar hoa tu kiman deri hoise? 3 years hoise. 3 years na? So tai etu bimar hoa tu 3 years hoise koi ase. Aro Indian hospital para treatment loi loi kena chemo bi halise koise, radiation etu khan bi korise koise. Hoile etia recently etia tu etu referral hospital para hi tai laga treatment tu continue jai ase koise. Aro halibo lage koi ase. Aro bosti te thake kheti bari kura manu ase, service khan ki ki khan nai. Mota laga tu ama nai, baba ekla ase koise, tu bi bura hoi jaise, bosti te thake, maiki laga tu baba ama khan bi nai koise. Ena hoina bacha kiman ase koisile? Bacha charta ase. Bacha charta ase. Ena hoina sabi na eman dukh kuri kena moi ke phone kuri na morom para ahi kena maiki duijon laga problem, maiki para enika mota laga problem moi ke share kuri kena. To moi hodai apuni khan ke koi thake. Etu tai khan moi ke problem koa tu asol tu moi ke koa nohoi, apuni khan ke hi koi ase na. Kile moi apuni khan ke etu tai khan la problem apuni khan logote share kuri dibo karne tai khan enika moi ke matise. To moi ahi kena etia tai duijon logote bohi kena apuni khan laga osor te tai duijon la problem tu ani di ase. To treatment tu bishi deri jabole ase, brother tu muk bi bhal para khulibo bi napare, kha sala bi napare, ena hoina tai la tu pipe fit hoi kena bohai ase, apuni khan dikhi ase. Etu bi juice khan ki ki khan na time time te tate para hi khai ase, nohoile koile muk para tu olop bi khabo napari kena eman dukh hoi kena bohai ase. Hoile moi story koise koile tu bishi lamba jai jabo, etu karne maiki ke olop apuni khan ke ekta duita kotha kobole di dibo. Hoi, mota duijon tu eman dukh kuri kena aise. Modot kuribole manu bi nai. Aro kheti jabo, kheti najale khabole nai. Bosti te bi tai la baba pura bacha ekta enekai ase. Bosti te bobo koile bi bishi mon dukh, modan ase kina bo aro. Yate ahibo koile bi bosti te sabole manu nai. Bishi mon dukh para enekai thaki ase. Tai ke bimar olai na eman 3 years hoise. Etia sa manu khan sob moikhan ke modot kuribole ena kotha kuri ase. Eko nohoi, eko nohoi. Chalo, eni apuni khan dikhi ase na? Upai nai, kot jabo? Ama baba nai, kun ke kobo na? To, Isor laga, Isor ke biswas kuri kena apuni khan la samne te ahi ase, mota maiki duijon. Aro moi bi bishi dangor biswas rakhi kena apuni khan ke etu apuni khan laga, tai khan laga problem apuni khan ke loi kena ahi ase. Apuni khan tu ki ki hoile bi madad kuri dibo koi kena moi dangor biswas rakhi kena ahi ase. To koa nishina etia tu tai laga etu khan tu ki ki chemo khan ki ki continue kuribole ase, start kuribole ase. Hoile poisai nai hoi jaise. Etu karne apuni khan kiman kiman hoile bi apuni khan etu komti ase ho, etu tu dibole sorom lage ho, enika nabhabi kena apuni khan prarthana kuri kena brother ke poisa pathai dibi na. Hoise koile tu etu apuni khan laga prarthana kura la poisa etu para brother dawai kini kena khaile tu kile bhal nohobo na? Apuni khan la blessing kile tai la upor te nauthibo na? Etu karne enika kiman kiman hoile bi apuni khan prarthana kuri kena brother la family ke madad kuri dibi koi kena request kuri ase. Judi apuni khan dibole mon ase hoile bi nai, etu tu upai nai na, etu karne apuni khan Para tak video share kuri dibi. Hoise koile to apuni dibo para nai hoile bi, jodi apuni video share kura time te, utu manu tu ki jane tai dibo paribo pare tu na. Etu karne para tak video share kuri dibi koi kena etu bi apuni khan ke janai di ase. To short story etu hi ase, main to tai enika problem te ase apuni khan dikhi ase. Aro etia tai laga chemo khan nohoile ki ki etu khan sob aro start kuribole ase, etu karne financially te bishi weak hoi kena bohi ase tai duijon maiki mota duijon tu na. Etu karne apuni khan la samne te ahi ase. Moi hodai apuni khan ke koi thake, scanner tu uphane di kena ase, GPay number niche te di kena ase. Hoile bi para tak tu apuni khan scanner te pathai dibi. Kile GPay tu limited ase na. Din te 24 hours te 20 time transaction hoi jaise koile tu bon hoi jai. To na para tak apuni khan prarthana kuri kena scanner te pathai dibi koi kena apuni khan ke request kuri ase. To ini ek din dui din apuni khan la morom, apuni khan pra tai duijon ke kinika morom kuribo etu sabo. Ena hoina moi nijor pra apuni khan pra blessing tai duijon la family te pathai dia tu moi nijor pra loi kena ahibo, poisa tai duijon ke dibole na. To karne morom pra prarthana te bi brother ke yat rakhi dibi. Aro parile to financially bi brother ke bishi help lagi ase koi kena to apuni khan ke janai di ase. Aji moi la video tu iti pra hi end kuri lobo. Morom pra like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo de icho. Bye bye.